Babanting baojo manangis mo tagi utang. Dia bilang biar baguling nda doi mo beking apa. Biar blum tutup tu plafon, yang penting dapa bli iPhone. Biar jo kala nasi, yang penting nda kala aksi. Ado kasiang. Kalu soal doi, biar mo sampe tua, tetap mo inga. Yeay! Jumpa lagi, kita cuma mau bilang selamat Natal dan Tahun Baru. Mungkin dari teman-teman pasti ada yang bertanya-tanya, kiapa torang Manado Expression akhir-akhir ini belum ada video baru? Sebenarnya di bulan Desember torang banyak sekali kegiatan. Yang pertama, torang terlibat dalam pembuatan video dokumentasi reuni alumni Akper Matuari Waya. Ini video. Let's go down in the moment we're lost and found. I just wanna be. Cut dulu, yang suka bawa video full, klik langsung di link description di bawah ini. Ya, torang juga Manado Expression terlibat dalam pembuatan video YouTube Rewind Manado. Napa depe scene? Bila nanti saatnya telah tiba, ku ingin kau menjadi istriku, berjalan bersamamu dalam terik dan hujan, berlarian ke sana kemari dan tertawa. Yang terakhir, torang terlibat dalam pembuatan video untuk perayaan Natal Komisi Pelayanan Pemuda GMIM Wilayah Tareran 1. Ini depe cuplikan. Berapa mau bayar? Nda usah. Kiapa nda usah? Udah jo. So, nda usah. So lebe tua torang. Nda bapuas tau ini. Ayo. Aduh. Ayo. Ayo, kiapa? Aduh, aduh. Kiapa? Aduh. Biar jo, Pak. Nanti kita angkat. Kita apa? Boleh, Pak, boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Mau di mana? Jadi. Bells will be ringing the glad, glad news. Oh, what a Christmas to have the blues. Itu tong pe aktivitas selama bulan Desember. Untuk video berikut adalah kelanjutan dari episode Preman Bayangan. Ya, yang so tahu kasiang, kita masih semi bayangan. Dia no tu bayangan, tu merah sana dang. Dan di episode ini, torang dapa sponsor dari salah satu agen travel terbesar di Pulau Dewata, Bali, depe nama Charlie Bali Tour. Harga murah, paket lengkap, aman. Yang pasti pake doi no, deng jang bautang. Sama dengan Sedikit bocoran tentang episode berikut, tentang lika-liku asmara seorang bayangan dengan judul The Shadow in Love. The meaning is cinta bayangan. Sampai jumpa di episode selanjutnya. The Shadow in Love. Manado Expression, torang pe hiburan. Action. Kita biking video reuni mahasiswa alumni Akper Mutuari Waya Manado. Mutuari Waya Manado. Torang Manado Expression juga terlibat dalam pembuatan video YouTube Manado Rewind. Manado YouTube Rewind. YouTube Manado Rewind. Rewind dulu. Kalu soal doi, biar mo Ta so lama baca, ta so.